Phauj ntsuav noj lawm hnub no. Nyob xwb ces los hau ncuav na. Hau ncuav muab rau lawv. Hnub no lawv yuav mus rau sab, lawv yuav pais xa ncuav rau lawv na, los pais hauj lwm na. Ces hau cov ncuav no mus rau lawv ua su. Ncuav xwb. Qhwv ncuav rau npais taws rau mas qab heev na lawv na. Leej twg tsis tau paub ces kawm na. Tawm ces qhwv ncuav rau npais taws rau ces qab heev na. Tshiab khiv xwb. Rau dej kom tab tom ntau no ces pab los tso rau ces hu rau koj tus le, le mus Meskas ces tau qhwv ncuav ua su li no. Tuaj qaib tib si thiab. Ciaj ntag. Ub, phua phua yom, yog tias muaj riam mas phua nws thiaj caij zoo. Es tsis muaj riam ne. Ub, rab riam loj ntawd zuav. Tws mas laib, yog phua mas khaiv. No na, phua tib me, txhob phua loj, phua laib thiab ntag. Laib mas yog ntshai. Cov me mas thiaj ciaj, nplai loj tsis ciaj li. Ho na, ho ncuav na. Tav no npau heev li, qhov cub los ciaj loj kawg nkaus li lawm. Kuv yuav qhib rau nej saib na. No na, tab sis mas muaj nplooj npais taws npog, yog tsis pom ncuav xwb na. Kub heev. Xwm yog li lawm na. Ua kub. Npais taws dab rhuv. Pom saib na cov phooj ywg na, ib pliag ces zaum no ces siav ces tau noj ntag. Siav heev li, hau ib hnub no, hau puag pas tab tas no, tas no siav ces muab tsawv los daus los cia thiab no na. Kub tiag tiag. Tej lub ces kuj zoo nkauj, tej lub ces kuj pluav txev. Tej lub mas zoo nkauj heev, tej lub ho tsis nruj heev. Ntxim qab tshaj plaws cov phooj ywg. Twg tsis tau noj ncuav qhwv nplooj tsawb dua ces saib na. Kub lug, kub lug thiab ntxim qab kawg li. Tsis paub tias hauv yuav rau nab tas mas qab heev li. Li ntawd los yeej qab heev li, lawv noj ntxuag nqaij qaib yeej kawg qab. Saib na. Thaij li no. Qaib lawm npaj no na. Tsoom qaib vom yuav muab vom xa rau lawv pais Mes Kas tsis dog dig ho. Muaj tus ua su ua vom qaib tib si, hau ncuav tib si rau. Npaum no tias ces ua nyab ces nej tseem hais tias tsis zoo thiab ces pom qab hais li lawm. Twb tsis tau yog nyab na no. Tseem yuav ua nyab tab sis mas nquag npaum no lawm. No mas yog tua noj vom, ib tug tua noj ho, ob tug ces vom ua lawv su. Qaib mas zoo nkauj tiag, tshiab khiv. Qaib li tawg, qaib no lawv qaib xoom xais lwaj. Qaib xoom xais lwaj pab xoom. Muaj npaj qaib phav nrog os. Tab tom zoo su yom phooj yom. Ces ko ces ob leeg noj ces tsis tas os. Ib leeg noj ib sab ncej puab ces tsau cov qaib zoo no. Hais cov noj me xwb ho cov noj loj mas tsis txaus. Doog ntshav tas li. Qhov ko yog lawv xav tshuaj nws thiaj doog ko yom. Saib ib pliag ces qhov cub tuag ces tau tos tais rau thiab. Lawv yeej tseev tom hab zoo na tab sis tseem muaj plaub thiab lawv tseev duaj xwb ces yeej tsis huv npaum cas no ces yus tau coj tseev ntxiv thiab no. Ho yog tias leej twg nkees ces cia coj los hau noj xwb ces tau noj plaub ntag. Leej twg nkees nraug no yeej yuav tsum tau rov qab coj yaug dua, lawv ua lawv twb tsis yog. Lawv tsis ua zoo rau yus yom, lawv ua kom yus coj los, yog kom yus txhob laib tseev ntev xwb, ces yus coj los me ntsis dob plaub me ntsis ces tau thiab na. Cov thaum ntawd koj yuav nws tsis txaus cov no los puas? Nws yog qaib kaij laj tiag tiag los cov thaum ntawd na. Cov no ces qaib xam xais liaj, nws thiaj coj pab xoom qaib, nws tseem muaj qhov nees cov tawv nqaij zoo yam qaib phav tsawv. Cub ceb loj tiag, no ces peb tau ncuav noj. Nyob tsev zoo li no, cov tsev no mas zoo, nqi tsev tsis tau deb, twb tsis muaj nyiaj nyob tsis tau lawm. Twb kawm ntawv txhob tuaj nyob cov tsev no pluag tiag. Li no xwb na, ib chim ces tos vom siav ces mam saib lawm xwb. Thaum no ces muab qaib coj los hau tau li no na, tsoom phooj ywg na. Ntxim qab tshaj plaws li, vom tau no. Li no ces ib pliag ces siav ces npaj ntim mus rau lawv xwb ntag. Nco pa lug xwb. Noj tsis laib li. Cov neeg muab taw vwm noj tsis laib. Zaum no ces ze lawv noj zaum no. Tshuav ob tug no thiab, ntau tsis ntau. Tseem tab tom cav paj thiab. Pab zoo nkauj sab plaws, pab doj kub laj, xim o no xwb. Xim o. Dej no mas.